Na wow, see water. Oh boy. So see as people dey baff inside this water like this. Make I go try my own too now. Make I go, wait, wait now, wait, wait. I no come now. But okay, make I follow this side. Ah, be like that side wey I follow no too, e no good. Okay. E too dey high, e dey vex. Make I just touch, make I touch the water first. Maybe e dey hot now. Ah, wait now, abeg. I say make I just touch you, make I just touch you. And the water cold now. Ah, why you come dey rush like this? Yeah, e dey follow me. Yeah. Ah, who carry me come here, abeg? Eh? Ah, na for this water o. Ah. No, make I for this side. No, no, madam, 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 abeg, comot, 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 comot. Yeah, you wan carry me? You wan carry me? Na lie, I go run. Me? Water. No, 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 yeah. Ah, na so this water go dey follow person ni. Ah, yeah, yeah. Go. Ọlọ́run o, Ọlọ́run o. Yeah, ah, oh, I be like say I no go do this water again o. I no do again. Abeg, make I go sit down. I go dey watch them. I go dey look. Better. But e be like say I dey see one thing for that side. Make I go check. Maybe that one go good small. No problem. This water. Bye bye. I no do again. Eh? I come Lagos. Water dey follow me. Ah, I no do again. No, bye bye. Thank you. I no do water again. Bros, how far now? How una dey? Abeg make I join una now. Thank you. Make I go up. Thank you. Wait, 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 wait. Na so e be. Wait, wait. Yeah, yeah. Oh, orí mi o, orí mi o. My head. Ah, abeg. Ah, I no do again. I no do again. Bring me down, bring me down. I no do again, bros, abeg now. Ah, wetin carry me come here, abeg? Wetin carry me come here? I don pass my boundary. Ah, God. Ah, if I can come down, I no go come here again. Are you telling me the truth? Please, God, God help me. Yeah, thank God, thank God, thank God, thank God, bros. Thank you, thank you, thank you. Ah, thank you. I no do again. Thank you. Thank you, bros. Thank you very much. I appreciate. I dey go back to my village. Thank you.